Añáráre añára dóilla zulúm goré de koum duniyar mazé ar honóggua asé né? Yían aijja tuáñra lof faiba yá. Añáráre añára hone zulúm gorí de yían. Añáráre Ruáingaré hone zulúm gorí de yían aijja tuáñra lof faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Ruáinga báiyain, ekkán hotá monot goró de, añára to duniyar mazé kolma foijjí de musolman óiyi. Añára to duniyar mazé kolma foijjí, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjí. Tóile ehón añáráre mola alom ókkole hoódde mozin añáráre ehón ki jinis foroz óiye? Hóde kolma de to foijjó musolman óiyo tuñí, tuáñttú hámaka Allah, Allah Rosulor zendilla niki hoiyé, Allah zendilla hoiyé, Rosulor zendilla torika ókkol duniyar mazé deháiye, yián tuáñrattú manonnán hámaka foroz óiye niki hoiyé. Tóile añára buzí sai diya, hóde Allar hókum, nobir torika mozin ze honóggua manúic, yáto ze honóggua koum, hóde solibóu, íballa duniyató cánti edde kamiyabi, akérato cánti edde kamiyabi, hóde. Allah taala hoiyé de hotá yían. Tóile ze honóggua manúic Allar hókum nobir torika mozin nosolibóu, hóde duniyató ocánti, akérato ocánti. Te añára duniyar mazé Allar hókum nobir torikar baáre añára Ruáinga ho pasen soli hóde jinisán tuáñra báfi ló sai. Tóile añáráre duniyar mazé Allah taala zendilla niki hoiyé duniyar mazé ocánti, añáráre ocánti soledde. Tóile añáráre añára zulúm gorídde noó. Ó Ruáinga, tuñí duniyar mazé hóde Allar dháke hóde tuñí zodi, ó mor bonda ókkol, honóggua bonda zodi se areggúa mozolumor fúañti sáat dódde óile mui tuáñr fúañti sáat dim hoór. Ó Ruáinga, ziín niki boro boro decór mazé zaiyóre bodda bodda dhek maror, tuñí honódin areggúa mozolumoré sáat dibólla bóliyóre ekálásor sáate héndilla asé né? Nizor cabácire deháibolla bóliyóre becbák asé, táile yó táit fare héndilla hátgana. Toi te hátganar zoriya honó fura koumor mosola hól noóibo. Toi añára zodi ar zonor sáate, añárar mozolumor zodi sáate zodi añára táki kuwaic gorí dóile Allah taala añárar fúañti sáat táibo de yián 100 mazé 100%. Tóile añára nizor koumolla honódin sáat notáiba baade, añárar koumolla añárattú sáat dibólla kañóri sáat dite bór ói zargói de óile, to Allattú añárálla bór noóibo né? Kuran hádisor mazé Allah taala asé, uçé giya mazé 1400 bosór agottú hoói dibólla aiyé né. Tuáñra Kuran hádis ar uggúa banaiyó niki? Hé? 1400 bosór agottú Kuran hádis, Kuran nazil goijjé de Allah, e thaimor mazé zate ín hoói dibólla aiyé de hotá. Tóile añára rasta íbar mazé aiyó na. Añára rasta íbar mazé zodi aibá zodi se, añára zodi Allah modot nogorí dóile, añára zodi Allah zodi sáat nodór dóile, tóile añára hodún beci bodkuailla koum. Añárar bútore ki komzuri asé de añára age tuwai. Duniyar muúntu añáráre añára etoi hañdi hañdiyóre, añáráre añára beci sáf koum kualai dikón né. Allah sailé hoilla fare de, zeçé zaiba de tuñí ocántit táiba, táiba, tuáñre cántit Allah honódin notákibo, kiyá Kuran hádisor mazé Allah hoór aiyé. Zeçé zaiba zo, cánti tuáñr dóile tuñí hána biyakuli óibo. Tuñí baiyang gas uggúar mazé giya lagaiyó de baiyang gas ére moris dóribo né de. Hé? Tuñí mehénnot gorí lagaiyó de baiyang gas ére moris dóribo né. Zodi moris kólla nodóre bóli gas loi guccá dóile tuáñre fool hoibo, noóile tuáñre sool hoibo. Hotá buijjó né? Añára Ruáinga ehón, añáráre añára de asé beci kabele kubul buli tárir, mogor añáráre añára fool buli hoódde, duniyale añáráre fool hoódde kom óiye de añára nodekí. Kiyá? Añára lagaiyé de baiyang gas, añára moris kólla nodóre buli hoódde añára guccá óiye de kom. Kiyá? Yiánor maáni óiye de, añára duniyar mazé Allar hókum nobir torika mozin solí né. Añárar koumoré añára oinno oinno koumor dóilla furafuri, nizor lou diya foilleyó añárar koumolla buliyóre, añára de asé nizottú kissú guná óibo buliyó, añárar koumolla añára dóilla sáat táki né. Bolke de asé, añárar koumoré añára mari hábolla saidde. Añára hon bálai duniyar mazé tuaidde, añára hon bálai Allattú tuaidde. Hétolla nizoré age de asé, nizoré nize zar zar buzí thík goríbolla kucíc goró, baade Allattú meherbani tuo. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoiyé de hotá gín Allar Rosulor hotá, ar baire foóñsai do, ar baire foóñsai do, añáttu honó riyar bidire dorhar nái. Sirif Allar Rosulor hotá nizottú diyan demakor mazé asé, yián ar zonor hañsé fúnai don, yián ekkán nizor bútore hókor adai goijjé. Tuáñr hókore tuñí adai goró, ze báiye fúinno, tuáñr hókore tuñí adai goró. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ruáinga, Allah taala fottí zonore Ruáingar cánti kamiyabi sóiyi mozin dibolla toufik enayet gorouk. Amin.